ראש חודש מיט ר' ליפא. א גוטן חודש. די חודש ספעציעל ווען ס'איז חודש אב איז א צייט וואס אסאך מענטשן דערמאנען זיך פון פראבלעמען און צרות, מענטשן טראכטן פון ארץ ישראל, איז כדאי אויך צו קוקן אין די אייגענע גארטן וואס גייט פאר. האב איך מחליט געווען צו קומען צו א היימישע אידיש רעדנדיגע טעראפיסט, אמאליגע צייטן האט מען זיך געדארפט ברעכן די ציין צו טרעפן א גוטע טעראפיסט וואס רעדט אידיש, אבער דא זיץ איך מיט הרב ר' נחום וואזנער וואס איז א זון פון סקווערע דיין ר' יוחנן וואזנער, ער איז געגאנגען אין קאלעדזש פאר די איינציגסטע צוועק צו העלפן מענטשן און מאכן אפאר דאלער אויך אביסל אפשר, ער האט א LCSW לייסענס פון די שטאט און ער ארבעט צוזאמען מיט מרדכי וויינבערגער פון בארא פארק צו העלפן די היימישע קאמיוניטי. אין די לעצטיגע צייט איז געווען קרוב צו דריי מנינים פון יונגע מענטשן זעלבסטמארד, מענטשן זענען באגאנגען זעלבסטמארד, און עס איז דא אן א שיעור פראבלעמען וואס איז באהאלטן אונטער די שיינע מאנטל, פון דעפרעשן ביז ענקזייעטי, OCD, ADD. דו האלטסט אז ס'דא מער פראבלעמען ביי אונזער קאמיוניטי ווי ערגעץ אנדערש? ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אזוי, אדער איז נישט דא? דאס איז איין שאלה, און די צווייטע זאך איז אויב אויב ס'איז יא דא, איז עס פשוט ווייל אונזער משפחות זענען גרעסער, אדער ווייל מ'איז מער צוזאמען און מ'ווייסט מער וואס טוט זיך ביי אנדערע, וואס קען זיין א חסרון פאר זיך אליין. וויאזוי וואלסטו דאס מסביר געווען? ס'איז דא פראבלעמען אין יעדע אלע יעדע קאמיוניטי, און ס'איז דא פראבלעמען אין אונזער קאמיוניטיס אויכעט, יעדע קאמיוניטי איז האט זיך זיינע שוועריקייטן, אבער די גוטע זאך איז אז ס'איז דא אסאך העלפ אוט דער, און ס'איז דא היינט אסאך העלפ וואס מ'קען צוקומען צו, וואס מ'וועט באלד צוקומען, וואס מ'קען מאכן אסאך זאכן אסאך גרינגער און אסאך בעסער. אין אונזערע צייטן ווען אונז זעמער אויפגעוואקסן איז געווען א טעראפיסט ממש א טרייפענע ווארט, מ'האט נישט געוואלט הערן, מ'איז געגאנגען בעטן א ברכה פון א רבי, כ'מיין אז היינט איז דא א שטיקל אויפוואכונג אין די ענין אז מער מענטשן גייען פאר טעראפי, דו האלסט אויך אזוי? יא, ברוך השם אז די סטיגמע ווי מען רופט עס, אז אמאל די סטיגמע איז געווען סאך מער, אז מענטשן האבן זיך געשעמט ווען מען איז געגאנגען צו א טעראפיסט, ממש מען איז געלאפן מען האט געוואטשט ווי מען לויפט אריין ווייל חס ושלום קיינער זאל נישט וויסן מען גייט צו טעראפי, היינט איז עס אסאך אסאך לייכטער, מענטשן גייען סאך גרינגער צו העלפ, מענטשן אסאך מער ווילינג צו זיך העלפן, obviously מען קען נאך מאכן נאך מער פראגרעס אין דעם ענין. און איך מיין אויב איך מעג זאגן, איך האב געזאגט איך קען נישט זאגן מיין דעות, איך וויל נאר אנרירן דאס אז אין אונזער קאמיוניטי לעבט מען זייער סאך פאר יענעם, יעדער מוז מאכן די זעלבע בר מצוה, די זעלבע חתונה, די זעלבע קליידונג, און דאס, נישט יעדער קען דאס פארנעמען, האט נישט אזויפיל געלט, און דאס אליין קען צוברענגען צו מער סטרעס און מער ענקזייעטי, אז איך וואלט יא געטראכט אז ס'איז דא מער אינגרידיענטס פארוואס ביי אונז זאל זיין מער פראבלעמען, ווייל די פעיר פרעשור, די פחד פון די גאס, איז דאכט זיך מיר מער דא ביי אונז ווי אין אנדערע געגנטער, וואס וואלסטו געזאגט וועגן דעם? Right, so רב ליפא איך וויל צוריק גיין צו א point וואס האט פריער ארויסגעברענגט וואס איז זייער וויכטיג, אז רעדט פון childhood trauma, אז מענטשן וואס גייען אריבער שוועריקייטן מיט אין די קינדערישע יארן, און trauma איז א גרויסע ווארט, trauma מיינט נישט נאר א קאר עקסידענט אדער מען איז געווארן abused אויף א געפערליכע וועג, trauma קען מיינען אז מען איז אריבערגעגאנגען שוועריקייטן פאר אסאך יארן אין די קינדער יארן, און דאס לאזט איבער עפעקט, טאמער ס'איז געווען אין חדר אדער אין שטוב, און דאס לאזט איבער עפעקט אויף אלע יארן, אבער מיט די ריכטיגע טעראפי אז מען גייט צוריק מיט די ריכטיגע tools צו די מענטש זאל קענען צוריק אויפבויען זיין self esteem און זיין זיכערקייט איז קען מען אסאך אויפטוהן אסאך אנקומען און פארמיידן אסאך פראבלעמען. נחום ביסט א צדיק טוסט עבודת הקודש איך האב דיר ליב אהבת נפש און עס זאל שוין זיין א גאולה שלימה בפרטיות און און ברבים. אמן, א pleasure זיך צו טרעפן. משנכנס אדר מרבין בשמחה משנכנס אב ממעטין בשמחה, אבער אזוי ווי מען ווייסט דאך אז פורים מיט די מגילה איז דא א שטיקל פון איכה אז דער מענטש וויל זיין טרויעריג א גאנץ יאר זאל אויך הנאה האבן, לייג איך אריין אין אב אביסל שמחה ווייל די עולם איז דאך אזוי מין down אסאך מאל, וואס זאגט מען down אויף אידיש אראפ? אונטערשטע שורה, איך האב זייער ליב דעם show ווייל דער מענטש דא איז א מורא'דיגע מורא'דיגע געבענטשטע מענטש מיט טאלאנטן, איך טו אלעס אויף אימפראוויזאציע, איז דער איז אויך א מורא'דיגע אימפראוויזאציע, ער איז א בדחן, ער זינגט אלטע אידישע לידער, ער איז א בנשק'ל, א זון פון הייליגן ניקלשבורגער רבי, ער איז מקרב אידן, ער רעדט דרשה'לעך, און ער קען אביסל מאכן art אויכעט, ער טוט אלעס, אונז זעמער אסאך אויפן זעלבן באן, און איך פריי מיר זייער שטארק אז איך האב מיט אים א שמועס. Wow, שכוח, געוואלדיג, איך מיט ליפא גייען צוריק צוואנציג יאר זיכער, אונז האבן זיך געטראפן אין די סטודיאו ביי גדעון לעווין, און ער האט געזינגען פון נגינה בית אבא, פאר מרדכי בן דוד. אבער איך זאג אז היינטיגע צייטן ווען ס'איז גענוג שוועריקייטן דורך די יאר און מ'הערט טעראריסטן און באמבעס און און וואס נישט איבעראל, קען מען אריינלייגן אביסל שמחה, ס'איז א ענין פון רפואה, רפואת הנפש. גיימער מאכן ניין קשיות זאל איך דיך פרעגן, ניין זאלסטו מיך פרעגן, ס'מוז נישט זיין אויף איינמאל, און מ'וועט פרעגן קשיות אהין און צוריק, און מ'וועט גיין איינס צוויי. So, דו הייב אן. וואס איז דיין וואס איז דיין געשמאקסטע טאג אין אב? מיין געשמאקסטע טאג מיין געשמאקסטע טאג אין אב איז א טאג נאך תשעה באב, ווען די רוב עולם גייט אין שאוער. ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס גייען נישט אין שאוער פאר ניין טעג. היינט דארף מען גיין אין שאוער אויכעט, ס'איז זייער הייס אינדרויסן. איז וואס טרעפסטו פאזיטיוו אינעם טאג תשעה באב? תשעה באב איז א טאג וואס דער אייבערשטער האט אונז געוויזן אז אפילו אונז גיימיר destroyed ווערן אונזער בית המקדש וועלן מיר זיך נאך אלץ האלטן פאר אייביג, והראיה קוק ווי אונז זעמער היינט. און א תשעה באב בענקל האסטו שוין? איך פלעג אלס קינד בויען, די איינציגסטע זאך וואס איך פלעג בויען, מיין האנט איז נישט געווען געמאכט פאר בויען, איך פלעג קענען צאמקלאפן א תשעה באב בענקל, אן א האמער, מיט א מיט א שטיינדל, און א אויסגעדזשאווערטע נאגל וואס איך האב ארויסגע'גנב'עט פון א שוואכן בענקל ערגעץ, און א קלאץ און א אנדער העלצל און מ'האט געהאקט ווילאנג מ'האט געמאכט א shape פון א למד, א L, מ'האט זיך ארויפגעזעצט, עס האט זיך געהאלטן ביז איכה, עס איז צוזאמגעפאלן. איך ווייס נישט, לייג אראפ עפעס א בראוואזארישע שטיקל פארן עולם מיט א תשעה באב בענקל. און ס'גייט בערך אזוי, משה, איך אזא משה, איך ווייס דאך נישט וואס כ'זאל זאגן, משה. יא. האסט שוין א תשעה באב בענקל? כ'האב מיך כ'האב מיך צוזאמגעלייגט, כ'האב אפאר העלצער שוין, איך דארף נעמען נעגלעך, מ'דארף מיר האקן שטיקער. האק נישט קיין שטיקער, דו קענסט דען בויען א תשעה באב בענקל? איך ווייס נישט, איך קען נישט, איך בין busy, האלא וואס איז נייעס? וואס מיינט דו ווייסט נישט? דארפסט זיין אביסל מער זיכער ביי זיך, ניין? הער מיך אויס, איך בין א professional, okay? אה, professional, ווער ביסטו? וואס איך געדענק דיך נאך פון אלס קינד, וואס האסטו געקענט, וואס האסטו געטויגט עפעס, וואס? כ'האב אמאל געקלאפט א מזוזה, הו, מיין פינגער איז געווען רויט דא. בקיצור, אזוי קען מען מאכן א גאנצע שפיל, און יעצט גייען מיר צוריק צו reality, ווי האלט מען מיט די קשיות? פארוואס עפעס היינט נאכט איז אלע אנדערש ווי אלע אנדערע נעכט פון א נישט גאנצן די פיר קשיות, די ניין קשיות, די ניין טעג. יא, איז וועלכע ליד וואס דו זינגסט איז די עלטסטע ליד וואס דו מיינסט ס'איז? ס'איז דא א ניגון וואס מ'זאגט אז ס'איז מיוחס צו יעקב אבינו. וויאזוי גייט עס? איך האב געהאט א אנדערע but ס'איז אויך גוט. כ'וואלט מאכן אביסל אנדערע harmonies, רוב איז געלונגען. יעצט גיימיר זינגען א אידישע ניגון, געב מיך איין אידישע ליד וואס איז מורא'דיג עפעס אינטערעסאנט צו מאכן שמייכלען וואס איך וואס איך קען נישט. איך האב א ניגון וואס מיין זיידע עליו השלום פלעגט זינגען, איך ווייס נישט אויב די וועלט קען עס אפילו. לאמיך הערן. מיין משקה, צו טאנצן זינגען קלאטשן שפרינגען טוסטו מיר די גיסטע ברענגען, מיין משקה, אז איך געב נאר פון דיר א קאסט, שפיר איך טעם גן עדן פשוט פראסט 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 פראסט, דו זיין מיין פאער א גאנץ יאהר, מיין משקה, און ווי איך גיי און ווי איך שטיי אין טאש א פלאשקע, מיר וועלן מיר זיך קיינמאל ניט שיידן, צוזאמען וועלן מיר זיין אפילו אין גן עדן, דו זיין מיין פאער א גאנץ יאהר, מיין משקה. יעצט לאמיר זינגען איין ניגון וואס האט צו טון מיט די חודש, אין בית המקדש אין א ווינקל חדר זיצט די אלמנה בת ציון אליינס, איר בן יחיד'ל אידעלע וויגט זי כסדר, און זינגט איר א לידל צום שלאפן גיין. אונטער זיין וויגעלע ראדזשינקעס מיט מאנדלען, דאס וועט זיין מיין בארוף, מיר זענען געפארן האנדלען. שלאף זשע אידעלע, שלאף זשע אידעלע, שלאף זשע אידעלע, שלאף! קאפיטשי קויפזשע קויפזשע פאפיראסן. טריקענע פון רעגן ניט פארגאסן. יואלי איך האב דיך אזוי ליב ווען איך זיץ דא אין דיין שטוב. קענסט קומען ווען דו ווילסט נאר זיין ווען דו ווילסט. אוי יואלי יואלי איך האב פון דיר גענאסן. איך בין פון דיר אזוי impressed. דו ביסט פון מיר impressed און צוגאסן. כ'האב דיך געגעבן די גראם. ס'האט מיר דערמאנט ווי יענער וואס האט געזאגט, אוי א גוטן ר' ניסן, אייער הויזן איז צוריסן, ס'איז א גוטע גראם, האט זיך אויפגעשטעלט זאגן א גוטן ר' ניסן ס'איז צוריסן די הויזן. וויל איך זאגן פאר דיר א גוטן חודש מיינע טייערע פריינט. א גוטן חודש.